thusinna sungah thu tuamtuam kikupkhopna nei nuam a ngei. Masa in ah na ngaihsun kha ngei hiam ci-in ah thulu tawh pan nuam a ngei. Na ngaihsun kha ngei hiam cih thulu sungah a diakdiakin ah khatna life insurance. Life insurance tawh kisai in ah a nei khin zong om hang a, a nei nai lo zong om. Nei khin in ah khel kik cih zong hon khat om maw? Tua ahih man hih tawh kisai in ah tuni in ah next i ngaihsutsa, i neihsa zong hi thei kha in ci-in ah. Pawlkhatte in ah bangci dih a haksatna tuamtuam tawh zong khel kik zong om kha ni in ah, pawlkhatte in ah hoihsak nuam lua in ah khasim a i piak tam lua ahih manin ah khel kik cih zong om hi in ah, tua tawh kisai in ah i lungngaih khop ding in ah tawm gen nuam hi hang. Tua leh relief genvai, ZIUSA genvai, a hun zui in a gengen hang a, i vekpi phial in ah lut khin ding in ah um mawh ing. Ahi zongin a lut nai lo i om khak leh ngaihsut huai mahmah ding tuni in ah gen nuam hi hang. Zanhal ni Friday ni zingsang in ah Zomi tangval kum 34 khat susi zial in ah va kisin in ah, ahi zongin ah deih bangin ah nuamsa lo ahih manin ah inn ciah kik ding a, a zin pen lamkal ah Tulsa khuapi ah zingsang in ah khanglo nawn lo hi. Tua ahih manin ah tangval sitset nangawn zong a nuntakna thakhat ah a bei thei thu ahih manin ah, hih mun santak ah life insurance cihte pawl, i genvai cihte pawl, amah hi leh ZIUSA genvai na na lut kha cih ciat ahih manin ah 15000 tawh luangphamna om ding a, ZCA Guam sung ahih manin ah 5000 tawh galna om ding a, Bethel Mission Church Atlanta pawlpi mi ahi mah bangin ah pawlpi thukhun tawh kizui in ah galna om ding hi. Inn ah a nusiat, a pa'n dampih nawn lo in ah a nu le a naute teng in ah ama i khasum khak tawh a nungta uh ahih manin ah, a zenzen in ah life insurance nei hiam nei kei hiam bel dong keng in ah, nei lo bang hi leh, inn lamte i gam hih zah tak haksat kawmkal ah mangbat huai mahmah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in khangnote hi zong, nupi papi hi zongin ah life insurance khasim a i piak zawhzah ding a kilawm ciang khat i neih ding gen nuam hi hang. Tua mah bangin genvai i neih ding, i lut ding gen phapha nuam lai hi hang. Motor insurance, motor insurance pen nei kei leng hawl, kihawl thei lo ahih manin ah, aana in ah hong kilak, i neih a kul manin ah zong, a nei zong om kha ni in ah, a kha va limtak i et phatphat ding zong gen nuam hi hang. Tu laitak a beisa kha thum kha li pawl a kipanin ah van man khempeuh khangin tax zong khang ahih manin ah i motor insurance tettan i tu ding ciangah 200 bang, 250 bang na na khang zanzan hi. Tua ahih manin ah tettan a bei tak ciangin ah automatic in ah a lulu in ah tettan tu hiau het lo ding hi hang. Tua ahih manin ei i neih tu laitak a i zat company mah zom suak leng hoih in ah, phone sam ahih kei leh online panin ah tua dan in ah a omsa policy ah i zop sangin ah policy thak ahi leng zong 200 bang kha guk ai nuam tuam thei hi. Tua ahih manin ah auto khawng in ah tettan i tu ziau loh ding, kha guk ai 200 300 bang nuam tuam ding ahih manin ah tua zong a kihanthawn hi hang. Inah tettan tu ziau lo inah, i company te settoi masa in, hopih masa in, a hong khep zawh het kei leh company dangah, kha guk ciang khat vei ta, motor insurance i lak ding zong gen phapha nuam hi hang. Rental insurance pen inn i lei tak ciangin ah inn insurance, homeowners insurance neih loh phamawh hi. Inn man tawh, tax tawh kigawm inah, khasim a i piakna sungah pai man inah, a lulu inah a kilei hi. Ahi zong inah apartment a i om tak ciang a ziak deng ahi zong mite inah apartment a i om pen inn taktak sim zo lo i man inah insurance kila lo hi. A beisa i tawh a khak thu om mah bang inah, ei kiang bek hi loin mun dangah state tuamtuamte ah zong apartment kang cih dan inah a om tak ciang inah a van uh, a van ngilneihte bangmah kila thei lo i man inah tampi tak sum hi hang. Tua i man inah hih motor insurance khawng i lak tak ciang inah hih rental insurance bang la khawm le hang tawm man zaw sawp bai ve. Kiam zaw sawp hi. Tua ciang zenzen a kiam kei le zong kha khat inah peng 5 le 10 kikal khawng hi rental insurance pen, apartment insurance maw. Tua pen tua sungah 10,000 bang kha va hi. Deih lo pen a apartment ah kangmei patau ahi zong inah bang lo kha tuak le hang, inn ah i neih, i TV hoih mahmahte, i computer hoih mahmahte ahi zong a, i puansilhte ahi zong, um le beel, i van ngilte pen 10,000 kimkim a tawm pen, neite khamtang kha ding hi hang. Tua i man inah rental insurance pen i motor insurance tawh gawm inah i lak ding, tua zong kihanthawn nuam hi hang. Tua mah bang inah hih sung how to save, how to invest money ci inah, tu inah US i tun zawh kum 10 kim bang kitam mahmah ta ding a, sum bangzah khol khin i hiam, i 401(k) bangzah om khin hiam? Ahih kei leh i banah bangzah khol khin hiam? Ahih kei leh IRA ci inah ei individual retirement account ah bangzah khol khin i hiam? Pasian thupha tawh i cidamin semsem zo hang a, i sep zawh nawn loh hun tak ciang, ahih kei leh i tawlngak hun nop tak ciang inah, bangzah i zek ding, bangzah om ding hiam ci inah tua zong gen nuam hi hang. Tua i man inah hih insurance te tawh kisai inah, i lungngaih khop ding inah tomcing gen nuam hi hang. Tax tawh kisai inah pawlkhatte lunghimawh mahmah kha ding uh ci inah, February kha 15 ni inah Congress ten i tax refund te na na hul phot un ci inah, amau khensatna na na nei inah, March kha kipan hong lut pan ding uh hi. Tua sungah IRS te auditor, a khon uh si thana te, sayan sit ten a sayan hong sit kik uh a, pawlkhatte hong kilamdang kha ding hi. Bang hang a kilamdang hiam cih leh, EIP ci inah Economic Impact Payment, COVID-19 hanga nasep nei lote ci ei zong inah, COVID hanga kumpi huhna Congress te i, Hluttaw te i khensatna tungtawn inah pawlkhatte inah a kimin ngai, pawlkhatte in ngah loin, tuate amau auditor sayan sit ten hong en kik uh hi. Tua mah bang inah EIC ci inah, unemployment credit. Tua tawh kisai inah amau en kik inah, tua tawh kisai zong ei kum zah ciat inah bang ciang, bang ciang hi ding hiam cih zong en kik uh hi. Tua tak ciang inah child tax credit i cih nau kepna, kum 1 pan kum 6 kikal hi bangzah, kum 6 pan inah 16, 17 kikal bangzah cih dan inah khasim a a hong piakte zong, pawlkhatte inah kumpite in hong ngen kik a tam ci inah lunghimawh inah, hong ngen kik hi lo zaw in, tuate hong et kiksak inah, pawlkhatte in kha 6 a bit in a ngah om in, pawlkhatte in kha 4 bek ngah inah, pawlkhatte in kha 5 bek ngah inah, tuate zong hong en kik uh hi. Hong et kik khit uh ciang inah, ei i ngah ding a man taktak amau sayan sit ten hong pia inah, lai zong hong khak ding uh hi. Tua ahih manin ah na ngah zah ding a taktak a man taktak hi zah hi ci-in ah a sawt lo in lai hong khak ding a, tua tak ciangin ah a zenzen in ah ei i ngah ding a kilawm i ngah loh khawng om khak leh tua pen kingen kik thei ding hi. Pawlkhatte in nungkum a tax refund zong kingah nai lo, a ngah nai lo zong om hi. Tua ahih manin kingen kik thei ding hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin tutung pen, tukum pen kum dang tawh kibang lo in ah pawlkhatte i bank account ah direct in lut in, pawlkhatte check hong khak in ah, check hong khak pen pawlkhatte ngah, pawlkhatte ngah lo cih dan om kei manin a kumpite zong sayin buai mahmah in ah auditor te en kik hi cih tua khat kei ka telna ciang behlap nuam ing. A ban zom a den a insurance tawh kisai in ah en le hang, nu le pate tawh innkuan nuam ci in ah, nu le pa tawh tate tawh hih bangin ah innkuan nuam Topa'n thupha hong pia in ah, cidam in, ahi zongin ah life insurance thupina gen nuam hi hang. A zenzen in ah nasempi pen pa dam nawn lohna khat nei leh zi le tate haksat zia ding pen pate in ah ngaihsun khol in ah, nu dam lohna khat nei leh a dam laite a ding dinmun bang ciang hi ding cih pen lungngai khol in next. Tua pen kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah life insurance pen a tam lua ahi lo, ei khasim a i piak zawhzah ding, i neih hamtang ding kihanthawn nuam hi hang. Next. Tua ahih manin sum koici neih theih ding, koici bangin khol thei ding, kha khat in ah bangzah khol zo ding cih pen lungngai in i khol zawh ding zah, nasep neite zong 401(k) zong nasep, employer nei lo ei, self employ i hih leh zong tua sungah IRA account ah sum i khol hamtang ding kihanthawn nuam hi hang. A ban zom ah next. Tun ciangin ah van man khang mahmah ahih manin ah nek le dawn i lei tak ciangin ah, gentehna Kroger le Giant Eagle khawng van man tam zaw diak ahih manin ah, tua le Whole Foods cih khawng van man tam ahih manin ah, gentehna i a Sam's Club khawng ah sa khawng i lei tak ciangin ah, a thopi in lei in ah khen in ah hi le hang tampi tak save hi cih zong a thei nai lote a dingin gen nuam hi hang. Tua mah hi diaper, tissue, mehgam mehteh cihte zong i tuahna peuh lei ziauziau lo in ah, i zat nopna tawh kizui in ah, gentehna in ah van nengneng khawng, dollar sai khawng lei lel in ah, i nek lian ding taktak ahih leh a fresh sitset, a siang sitset mah lei cih dante pawl, tua zong i zat siam ding kigen nuam hi hang. Next. Tua i gente leitung a ding hi in ah, vantung a dingin ah i theihsa mah bangin kum thak a kipan i gen piakkhiatna vantungah nget in a nek theih lohna vantungah i sumte kholhin piakkhiatna bangzah ciang en mapang khin i hiam cih zong, leitung a ding bekbek kikhual in ahih leh vantungah i manawh ding a om loh khak ding zong tua zong gen beh nuam lai hi hang. Next. How to get a better job. Tua ahih manin nasep hoih koi bangin a ngah thei ding cih tawh kisai in ah nasep hoih zaw, nasep nuam zaw, bangci leng sum tam ngah zaw thei ding cihte pawl en in ah, ka nasep nuam sa tang e ci in ah, laih nuam lo a i om tentan zong ngaihsut huai mahmah hi. Tua tak ciangin ah, nasep laih den thapai in ah bangmah kinelsiah man lo cih zong maw, tua kikal ah i khuadak ding, tua zong gen nuam hi hang. Sawm a khat, Abraham in ah sawm a khat mantak na pia in, Abraham na khempeuh sawm a khat ama tungah pia hi ci-in Abraham i piakkhiatna. Jacob in ah sawm a khat mantakin pia ci-in ah, keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawm a khat nang tungah kong pia kik ding hi ci. Jacob i piakna le Malakhi a lian 3 a neu 6 pan 12na sungah i gen mah bangin, thupiak lian pen hi in ah, sawm a khat tawh kisai in ah, bang hiam cih leh Israel mite na na pia nuam lo ahih manin ah Pasian in thupiakna tawh a na sawl ngiat kamsangte tungtawnin. Tua ahih manin ah sawma khat pen Pasian in kei a hi na na ci ahih manin ah sawma khat i piak hamtang ding, i cidam nading, i nopsak nading ahih manin, i lawhcin nading, i daupai nading ahih manin sawma khat i piak hamtang ding, tua gen nuam hi hang. A tawpna, Jesu in leitungah hong pai lai-in zong Jew mite in sawma khat na pia tangtang uh hi ci. Nung nipi a i gen mah bangin ah thuciam thak hun ah zong, Jesu hun in zong thu um mite in ah, Jew mite in ah sawma khat na pia tangtang uh hi ci. Gen nuam hi hang. Jesu in ah sawma khat banah piakkhiatna na gen beh lai. Tua ahih manin sawma khat pen a datphah, ama i a cikhanpi, a foundation pi hi panin ah, tua tungah hehpihna hun ah i lungdamna zahzah, Pasian in hong piak thuphate tungah i lungdamna zahzah piakkhiatna pen na na, Jesu mahmah in zong na na gen beh ci-in ah, tua zong kiphawksak nuam lai hi hang. Nungzuite le sawltakte in zong piakkhiatna thu na na hilh uh hi ci-in ah, tua zong behlap nuam lai hi hang. ZCC Columbus thahat semsem nadingin ah sawma khat tawh mapang, mai pan kul hamtang ding hi. Pasian thu banah Pasian in ah sawma khat hong pia un, ka inn ah hong puak un a cih banah ngaihsun leng, i pawlpi thahat semsem nadingin ah sawma khat mah kimtakin mantakin i piak kei leh kithahat zo lo ding hi. Mission gamthak nasepna, mission na sem lo pawlpi in ah a si hi ci-in ah Pasian mizatte in a gen mah bangin ah mission gamthak a dingin ah na sem ding hang a, domestic i cih ei pawlpi sung ahi zongin foreign mission i cih pawlpi pua ah i sep theih bangbangin ah mission dawl ni in ah gawmkhawm in ah i mailamah in na i sep khop tawntung ding zong gen nuam hi hang. I kibatnate liansakin, khut kilenin semkhawm ni ci. Leitung thu a en lehang, inn lamah sang a kah thei om in ah, sang a kah man lo zong om in, khualzin tangtang zong om in, khualzin mel lo zong om in ah, biakna sungah zong a kihel lo mah bangin biakinn a tung melmel lo zong inn lamah i background tuamtuam om in ah, a lawp i om mah bangin a lawp zo taktak nai lo zong om hang a, i background kikim lo ahih manin i thanemnate, i kibat lohnate, ultungsak lo zong i kibatnate, upna sungah Jesu i up manin ah Pasian hehpihna tawh eite hotkhiatna a ngahte i hihnate ultungsak in ah khut kilen khawm in ah semkhawm ding hi hang. Nidang a i khankhiatna tua dan tua dan cihte pawl gengen lo zaw in ah mailam i khantoh nading, khut kilen khawm in ah i kibatnate liansak in ah khut kilen khawm in ah semkhawm ding hi hang. Pasian gam le i pawlpi a dingin ah mapang khawm ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Na sum omna ah na lungsim om ding hi. Matthai lian 6 a neu 19, 20-na. Tua ahih manin i sum omna i lungsim om a, i lungsim omna i sum om hi ci. Tua ahih manin sawma khat ah i piak kei leh i lungsim zong om zo lo ding. Tichia mahmah lel hi. Sawma khat pongman i pia in ah piakkhiatna tuamtuam, i sum bek hi lo, i neihsa, i hun, i tha le ngal, Pasian i hong piak pilna, siamna, talent, Kha Siangtho letsongte i metbawlna in ah, tua munah i lungsim zong om ding a, i lungsim omna i sum zong in ah zui ding hi ci. I sum tam omna i lungsim tam om a, i lungsim tam omna i sum tam om hi. I sum tawmna ah i lungsim tawm om a, i lungsim tawm omna ah i sum tawm om hi. Tua ahih manin ah, tukum piakkhiat kum ahi mah bangin ah, a diakdiakin ah, sum le pai le neihsa lamsa i pawlpi a dingin ah, i pawlpi tha semsem nadingin ah mai pankhop ding, tua kihanthawn nuam hi hang. Next. Pasian in thupha hong pia in ah, nupi papite a diakdiak, Manglai sang kah nuamin hong dongdong uh in ah, pawlkhat ten Mikangte hiang i kah pen kitel zo mahmah kei, nangman hong hilh in ci mawk in ah. Tua bel kei zong inn lam a sangsia sem ngei ka ci nuamsa. Ahi zongin ah hong kilh zo lo ding maw. Kilh zo lo ding. A yang na thei nop uh leh kei theih ciangciang bel, kei theih zahval nangawn zong hilh nuam hi mai bang aw. Tua ahih manin ah Pasian in thupha hong pia in ah, inn tungah i after school hong makaihsak ETSS te kiang huhna ka ngen leh, a sawt lo in ah sun zingsang 10 pan nitak nai 2 kikal, naupangte sang kah kikal in ah nu le pate Manglai sang hong hilhsak ding uh hi. Tua ahih manin lungdam mahmah hang. Pawlkhatte in citizenship class zong hong hilh in ci ahih manin ah, tua zong nidangin ah hih ngei hang a, pawlkhatte lungkia zel mah tawh. Bangbang zong i lungkiat le zong kah tangtang in ah citizenship class cihte pawl hih Manglai sang pen. Manglai sang pen level nih om ding a, pawlkhatte a niam deuh om ding, pawlkhatte a sang deuh level nih om ding hi. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah sun in ah Manglai sang ei biakinn ah kikah thei ta ding a, tua ciang citizenship class zong hong hilh ding uh hi. Driver license class pen mi nga ciang bang i phak leh bang hun bang hun in ah hong hilh thei ing maw. Tua ahih manin ah hong zasak lecin, hih bel keiman hong hilh lai ding in ah, mailam ah hong dawng thei om le bel tua thu tawm khat maw. Tu ciangciang keiman hong hilh lai ding cih gen nuam hi hang. Mailam ah hih skill training cih khutsiamna tuamtuam tendan thusinna nei nuam hi hang. Tua hi leh i pawlpi thah ding, i community, i Zomite pen khutsiam peuh le ei a ding nasep haksa lo ding a, nasep nuam semsem bek tham lo in ah, huan ngui zong tam semsem i kithamang semsem ding hi. Mailam ah hih skill training khawng lunggulh mahmah hang. Daycare, preschool, mailam ah naupang kemna, naupang kepna, i tate naupang kepsak ding zong mailam ah lunggulh hi hang. Biakinn thak khawng i neih tak ciangin i tua, hih i biakinn pen bel naupang kepna khawng nei ding a, tua zong mailam ah preschool khawng zong lunggulh mahmah hang. Mailam ah senior center zong lunggulh hi hang. Kum 65 tungsiah peuhmah pen na hong sem zo lo nawn khol lo ding uh ahih manin ah, inn a om ding pen cim mahmah ding uh hi. Tua ahih manin ah pawlpi bangin ah mawtaw khawng cupu bawl in, biakinn ah amau tangthu na sutsut ding ei maw. Tangthu na sut a lawnglawng a gu, ka lawnglawng a gu keng ci dan ahi zong maw. Tua dan amau na sut ding, amau nuamsa mahmah ding. Tua ahih manin lungsim hong cidam ding, na pumpi hong cidam ding uh ahi ve. Tua ahih manin ei nasem silbawl a cidam khempeuh zong lah, inn khawngah i nuteek pateekte hopihpih man khol lo ding cia maw. Tua ahih manin mailam ah zong biakinn thak i neih tak ciang hih pen i senior center ding deih hi hang. Bek tham lo in ah naungekte, naupangte kepna ding zong deih hi hang. Hih pen a kisam mahmah. Hihte pen kei ka phawk paktak hi in ah, mailam ah zong a hun zui in ah i khantoh nading tampi tak zom toto nuam hi hang cih gen nuam hi hang. Hai le, takkheh ZCC Columbus. Amen. Amen. Tua ahih manin piakkhiat kum ahi mah bangin ah, i lungsim zong piakhia ding hang, a neihsa lamsa sum le pai le i ngaihsutna, i geelnate khempeuh mailam ah Topa in pawlpi cidamsakin tha hong hatsak hen a, mailam ah maban limci nei hi hang. Tua ahih manin khut kilen khawm in na sem in ah, na tam i sem nop leh piakkhiatna mahmah zong i hanciam ding. Bek tham lo in a i gen mah bangin ah, leitung thu, vantung thute ah piakkhiatna, hihte khin kha in ah i mangngilh het lo ding leh, a diakdiak a beisa i tuahkhak thu, apartment tuahsiatnate i zak ciangin i lungnuam het lo maw. Tua ahih manin ah rental insurance te la-in, genvaite lut in, life insurance te la-in, motor insurance te la-in, nasep hoih zaw koici ngah theih ding, khasum tam zaw koici ngah theih ding ci ahi zongin ah, tua tak ciangin ah mailam ah leitung a ding i kikhual mah bangin vantung a ding zong i kikhual ding zong tua teng gen kik, gen phapha nuam hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.